Bon, Boched an diabarzh a garfe lakaat an dud da grediñ e trepfoenn an houidi. Petra o deus graet? Hag en eo neuze e oa zo bet e-pad ar brezel 14 e oa daou vinistr, Caillot ha Malvy. Caillot ministr an arc'hant ha Malvy a oa penaos ministr an diabarzh. Hag ar re-se neuze radikaled, radiko-sosialist. Hag e-pad ar brezel int bet lakaet e prizon. Setu e oa kontant-bras person Treglonou. Hag e lavare kouraj 'ta c'hoazh! Kailho zo prizoniet ha Gwilhou gozh a vezo trec'het hag ar Frañs a vezo saveteet. Teir viktor gaer hon eus a zo bet gounezet gant ar Frañs. Div er Marn. An trede e prizon La Santé e Pariz. En dervezh m'eo bet fourret Caillot en toull-se, en dervezh-se eo bet saveteet ar Frañs. Rak ma vije bet lezet an treitour-se da vale ha da c'hellout ren e lakipoded, edomp bremañ gwerzhet d'ar Boched. Voilà. Hag e c'hoazh, ha da c'houde e chomin aza evit ar lodenn-se, peder peder eur un hanter-eur all. A-hend-all e e ranket dont dont en-dro ur wech all. Ar pasifisted er Frañs Den na c'houlenn brezel. Met n'hon eus ket c'hoant kennebeut da vezañ bochet. N'hon eus ket c'hoant da welet merc'h henañ an iliz dindan galloud ar brotestanted. Ha setu perak, e-pad ma chomo an Almagn en arach ouzhomp, e-pad ma kaozeo evel ma ra, ne c'hellomp ket alato lakaat ribotoù e plas hor c'hanolioù. Voilà. Hag evit echuiñ, non, voilà. Setu etre an daou vrezel.